I bas manaken kebaktinta wari Minggu enda, mari radu ras kita ertoto guna ibadahta ertoto si benaken. Ipuji permuliaken kami gelarNdu si badia, Tuhan. I bas wari Minggu si badia enda pe, tetap icidahken Kam keleng ateNdu man kami kerina perpulungenNdu. Jenari, o Bapa, enggo kami pulung pe serayanNdu tengah-tengah kamar persikapen enda. Ate kami, Bapa, lako mindo pergegeh kepentaren bas Kam nari, gelah man kerina si muat bagin i bas ibadah kami wari enda, tetap Tuhan si terpuji. Ertoto khusus kami man baNdu, o Tuhan, kerna serayanNdu, diaken kami, si mbabai kami bas liturgis. Man bana pe Tuhan sehken pasu-pasuNdu. Kuasai ia, Tuhan, alu kuasa Kesah Si Badia, gelah ipimpinna kebaktin enda seh kari ku bas pertengahenna erdalan alu mehuli. Bage pe, o Bapa, kerna serayanNdu pendeta kami, si pakeken Kam ia wariNdu si badia enda, guna necarken kerna kebenaren kata Tuhan man kerina perpulungenNdu pe, ipasu-pasu Kam bas kerina persikapenna, gelah banci Bapa arah kemahenNdu enda pe tangkas kataNdu man kami kerina perpulungenNdu. Man kerina si muat bagin pe, Tuhan si erkuasa bas benana seh bas pendungina. Alemindu kami bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasuNdu. Bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, benaken kami kebaktin kami enda. Amin. Turang ras senina, i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Turang ras senina, malem ateta sebab tetap denga iarak-arak Dibata kegeluhenta seh banci jumpa ka kita i bas rumah pertoton enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta GBKP. Si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura, gelah anak-anakna pentar erkiniteken ndatken pendidiken si payo. Subuk pendidiken secara formal, bage pe informal. Pendidiken e me nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka, mari sipesikap ukurta alu dem ketenengen ras sigejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 201, bait si pemena. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mereken kepentaren e man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Kam kap si nepa dingen kawali aku, bereken min man bangku pengertin, maka banci kupelajari undang-undangNdu. Masmur 119 ayat 73. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 200, bait si pemena. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben kuhi bangsana alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan si jadi ulu gegeh ras kepentarenta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 354 bagin si pemena. kepentaren man manusia, gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina. Subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me geluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabuta. Ngaku kami, Tuhan, megatilah ipakeken kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipenggurui kami, piah anak kami enggo tertaban i bas keterbatasen kami. Ulih pengajaren kami, ndai dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. KepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Usuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan geluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu, ndalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa, arah ende-endenta nomor 417 bagin si pemena. Dibatata perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam." Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 334 bagin si pemena. Tuhan. Ngoge Kata Dibata si pemena si nibuat i bas kitab 2 Timotius 4 ayat 1 seh 4. 2 Timotius 4 ayat 1 seh 4, Kata Dibata bagenda nina, Jesus Kristus reh denga pagi jadi hakim nandangi kalak si nggeluh ras si enggo mate. IpantekKina pagin kinirajanNa, e maka kupindoken kal man bandu i lebe-lebe Dibata ras Jesus Kristus. Pembarkenlah berita e, subuk tengteng ras la tengteng, paksana terusken gelah beritaken. Cidahken salah kalak, persingeti dingen pegegehi ia, sanga iajarkenndu ia alu dem kesabaren. Reh me pagi paksana lanai ibegiken kalak pengajaren si tuhu-tuhu. Sura-surana saja me idalankenna. Ipepulungna guru-guru ngajari ia kerna kai si iakapna ntabeh megikenca. La ibegikenna pengajaren si tuhu-tuhu, tapi tutus atena megiken turi-turin si la tuhu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen kekelengen ni Dibata, sope lenga sialoken kerna rahasia Kata Tuhan, mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Dibata Bapa si erkeleng ate man kami. La erngadi-ngadi kami ngataken mbue bujur man baNdu, Tuhan, sebab bekas keleng ras lias ateNdu, erbahanca kami banci ikut i bas kebaktin Minggu paksa enda. Kentisik ate kami ngorati sebagin i bas Pustaka Si Badia nari, pengarapen kami, Bapa, Kam si ngkuasai pusuh perukuren kami, gelah rahasia KataNdu si cecarken kemahenNdu, ngasup kami ngangkaisa dingen ngalokenca jenari ndalankenca bas kegeluhen enda. Ngerana dage Kam, o Bapa, erkelang-kelangken kemahenNdu, sebab kami kerina enggo sikap mbegikenca. Jadilah peratenNdu, Bapa, labo peraten kami si jadi. I bas gelar Jesus Kristus erpengendes kami ku Tuhan Dibata. Amin. Perpulungen kekelengen ni Dibata si jadi bahan renungen man banta i bas paksa enda, i bas Minggu tanggal 20 Juni enda, e me kap tersurat i bas Pengerana. Pengerana bindu 10, ibenaken i bas ayat 10 seh ku ayat 15. Enda iogeken kita alu responsoria, ibenaken kami i bas ayat 10, kam ka ngogeken ayat 11, bage kari seterusna seh ku ayat 15. Pengerana bindu 10, ayat 10 seh ku ayat 15, bagenda si tersurat. Kune sekinndu la ntelap tapi la igarutndu, terpaksa kam erdahin ersusah-susah. Pergunakenlah ukurndu si jore, jenari bahan leben rencana. Adi nipe nagut ope denga ipelemuk alu tabas, lanai lit gunana bawang nipe. Ranan kalak pentar mahanca ia ihamati, tapi bene kalak bodoh erkiteken rananna jine. Tangtangna bodoh rananna, Kedungenna bagi kalak jahat mehado. Kalak motu ngeranai lalap, wari si pagi ise pe la metehsa. La lit si beluh nurikenca kai si terjadi kenca mate. Kalak bodoh ngenca la meteh dalan ku rumahna, alu la erngadi-ngadi erbintua erdahin. Terjeng jenda jadi bahan renungen man banta kekelengen ni Tuhan. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Kekelengen ni Tuhan, Minggu Pendidiken. Lit kalak ngatakenca maka pendidiken enda tuhu-tuhu kal penting i bas kegeluhenta. E makana labo sitik adi kin ibeligai para orang tua si nggit erdaya juma guna nekolahken anak-anakna. Labo dalih me sergia baleng juma e ari gelah nanggo seh sekolah anakku enda, nina bas ukurna. Berarti kekelengen Tuhan enggo me mendarah daging kal kita bas kalak Karo enda. Pendidikan itu adalah hal yang utama. Mon mau ndah kam, lit kang pernah kami ercakap bagenda nina sekalak Moria, "Pantang anakku enda la seh sekolahna kuliah. Pantang anakku enda la tamat SMA." Padahal nande ras bapa si mupus ia nekolahkenca terjeng SD ngenca. Tapi la e erbahanca patah semangatnya. La e erbahanca mekisat ia nehken tanggung jawab selaku orang tua mereken pendidiken man anak-anak. E makana Minggu Pendidiken bas minggu enda si peringeti kita, mabai kita kerinana tuhu-tuhu membuka mata penglihatan, mata kinitekenta, pendidiken si apai nge enda si man layasen i bas kegeluhen. Perpulungen kekelengen ni Tuhan. Kai harus silakoken gelah kita banci jadi pentar? Kai si perlu kal ilakoken kita gelahna kita enda jadi kalak si pentar? Adi si pepayo memang tuhu, luar biasa keleng ate Tuhan, la terjeng ia nepa manusia, tapi ia pe mereken kepentaren rikut ras pemeteh man manusia e. Berarti Allah menciptakan manusia lengkap dengan kepentaren ras pemeteh si isehkenna man manusia e. La terjeng ciptaan biasa saja, tapi lit kepentaren si enggo isehken Tuhan. Ibereken Dibata pemeteh man manusia e. Tapi radu nge kita kerina menjalani proses kehidupan. Ternyata kepentaren ras pemeteh si nibereken Dibata e, dikune kita mengikuti proses kehidupan, maka banci kepentaren ras pemeteh e ertambah-tambah. Banci e erbahanca semakin naik levellah kerna kepentaren ras pemetehta. Kai nge kapndu si erbahanca? La banci lahang erlajar. Erlajar e la terjeng pendidikan formal, tapi pe pendidikan non formal si banci ialoken arah kehidupan bersosialisasi, kehidupan saling mengerti, kehidupan yang peka dengan situasi. Em kapndu nilai-nilai moral si banci idatken kita arah bermasyarakat, berbangsa, bernegara, rikut pe ras bergereja. Jenari kekelengen Tuhan, mari sipepayo Pengerana pasal 10. Enda tuhu kal nge kerna kata hikmat. I je me kepentaren. Maka sieteh nge, situhuna i bas Pengerana, kitab Pengerana enda ia memakaiken beberapa anding-andingen. Ninta, enggo sioge ndai kerna Pengerana enda, maka kune sekinndu la ntelap tapi la igarutndu. Memakai anding-andingen sekin. Kekelengen Tuhan, sekin e biasana pake kalak guna erdahin. E alat guna bekerja. Adi alat e la ntelap, berarti tidak berfungsi. Dikune sipala-palai pe memungsiken sekin si la ntelap e, otomatis gegehndu lebih dari makeken sekin si enggo ntelap. Adi kapndu tumpul sekin enda, kam bicara nektek batang rimo ndai, e double gegehna. Lang adi ntelap ndai sekinta ndai dah kam nektek batang rimo ateta, labo mesera kal makeken sekin enda. Sekali sekinken, enggo ka mulai ka erurakna, erurakna, erurakna batang rimo e. Ertina kekelengen Tuhan, adi seh kin e la ntelap, berarti nggak ada guna. Seandainya lit pe gunana, erbanca kita latih ngenca. Karena kita harus pakai tenaga lebih menggunakan sekin si la ntelap e. Anding-andingen berikutna ipakeken kerna e me kap si ikatakenna i jenda, tabas ras pawang nina. Kekelengen ni Tuhan, adi tabas enda ras pawang nipe si tersurat i bas ayat 11, enda biasana dah kam adi kalak, adi kataken tabas enda dah kam mempermudah atau katakanlah empelemuk bage. Lebih gampang untuk diatur, e kap tabasna nina kin. Harus bagi si nisurakenna bage. Atau empelemuk. Atau katakenlah, anding-andingenna pakekenna tabas ras pawang, mau tidak mau, ia igunaken gelahna semakin teratur seperti yang dia mau. Genduari, ayat 11 ikatakenna, adi nipe nagut ope denga ipelemuk alu tabas, lanai lit gunana pawang nipe e. Ertina kekelengen ni Tuhan, adi la kita lit persiapan untuk berhikmat i bas ngalaken kegeluhen enda, sia-sia kap, nggak ada gunanya nina. La kepeken lit gunana kita mentasi kegeluhenta enda, adi la kin lit hikmat kepentaren si nipakeken kita i bas kegeluhenta. E maka, enda me penting kal, anding-andingen si peteluken, kai nina, kalak pentar ras kalak motu. Adi kalak pentar ras kalak motu enda dah kam mbelin kal ka idah perbedaan. Adi kalak pentar carana memanajemen waktu saja pe berbeda ras kalak si motu me bage. Adi kalak pentar manajemen waktunya bangun pagi tepat, perpancigerna tepat, istirahatnya tepat, e ka adi kalak pentar enda ndai. Adi kalak motu, ya, gua-gua je, tanpa tidak peduli dengan kehidupan. E maka mbelin kal nge idah perbedaanna, subuk arah ulih pendahin, bage pe carana ngerana. Kalak pentar, banci kata dah kam, diam itu emas nina. La pet kal ngeranai. Sekali ngerana dah kam, semua yang dia ucapkan punya nilai. Adi kalak motu, kai si tersurat i bas bahan renungenta enda dah kam, ngeranai saja lalap nina ayat 14. Ngeranai saja ia lalap. E maka, i bas Pengerana pasal 10 enda, ayat 10 seh ku ayat 15, enda ibutuhken sekali hikmat. Hikmat kepentaren e perlu kal guna kita banci seh ku bas tingkat kesuksesan. Bukan berarti nggak penting dalam pelajaran. Nterem kapndu orang tua dah kam, asal anakna beluh erkomputer, lancar bahasa Inggrisnya, jenari beluh ka ia makaiken hal-hal yang luar biasa kerna teknologi enda, megah kal akap nande bapana. Tapi adi anakna la beluh muka i ja nge enda, buka sitik nakku i ja nge enda Injil Matius ningen la angkana, e labo kugapa pe bas ia. Enda posisi seorang orang tua si idah kita. Ini enda mayoritas orang tua lebih bangga dia anaknya hebat secara intelektual dibanding hebat secara kiniteken. Sementara kekelengen Tuhan, kai pe si ateta si lakoken babo doni enda, adi la kin erkite-kiteken hikmat kepentaren Tuhan, la kap lit nilainya. Sia-sia kerina nina Pengerana. Tapi kalak si berpayung dalam pintarnya Allah, hikmatnya Allah, maka kai pe si lakokenna tidak akan sia-sia, karena di bawah naungan Allah. Tapi adi bas teruh doni enda denga nge, sia-sia kerina si dahiken e, nina kitab Pengerana. Alu bage kekelengen ni Tuhan, ertangkasna ka kai si kataken Rasul Paulus man Timotius. I je iajukna kal Timotius enda, kerna erlajar e penting. Berhikmat itu penting. Iajuk Rasul Paulus me enda Timotius, lako nehken pengajaren kerna Berita Si Meriah itu tidak bisa diberhenti sampai kapan pun. Tapi kontinu, terus-menerus, e harus idalanken oleh Timotius. E pedah i bas Rasul Paulus. Mau tidak mau harus ndalanken, pebarken Berita Si Meriah e terus-menerus, la banci ipengadi. E bagi ngasah sekin. Kapan kita berhenti, i je mulai me enda tembesin. Tapi adi rutin, bicara seminggu sekali dahinta, ngasah sekinta, tidak akan mungkin tembesin. Me bage, la mungkin tumpul sekine. Adi temponya tepat si bahan, kontinu dia, teratur dia. Bagem Timotius ini iarapken Rasul Paulus tetap tutus, kontinu dia, tekun, betul-betul meritaken Berita Si Meriah e tanpa berhenti. Si peduaken si niajuk Rasul Paulus man Timotius. Proses pengajaren e mau tidak mau harus diperlengkapi dengan pemahaman yang benar. Umpamana bagenda, dah kam mekatep dor, adi kalak Karo enda mandangi ningen, nggak perlu dilatih, banci ia menilai. Oh, ini kurang begini, oh, ini kurang rapi, oh, ini kurang jile sorana, enda bagendasa, enda bagendasa, gampang. Tapi untuk memberikan solusi atau tawaran gelah ola jadi si bagendai, enda agak minim, agak minim ia. E maka nina Paulus man Timotius, proses pengajaren e harus diperlengkapi dengan pemahaman yang benar. Jadi bicara kita sekali jadi ngajarken kalak si deban dengan ketidaktepatannya, harus kita punya tawaran untuk ketepatannya. Ola sipandangi ketidakbenarannya, tapi harus siberikan alasan supaya dia bisa hidup dengan benar. Umpamana, "Nakku," ninta, ngajarken si la mehuli ndai, mengkoreksi si la mehuli si bas anak-anakta. "Nakku, adi enggo dung kam ridi, nakku, mateken keran lauta," umpamana me bage. Sebabna mon-mon anak-anak erlangi-langi atau main-main air dia suka banyak-banyak me bage. La matekenna, la tutupna keran, seh makana erburak-burak atau bahkan banjirlah bak itu. Ku ndaraten mambur kerina lau e. "Nakku, adi enggo kam dung ridi, matikan keran airnya. Kan sayang airnya terbuang, nakku. Kan susah, listriknya kan makan banyak, termakan banyak, nakku. Hemat ya, nakku." Dah kam lit solusinya, bahwa ketika kita ngajarken anakta, ada solusi untuk kebenarannya, tidak terjang. "Engkai kin maka la mateken lau? Mateken lau ya, asal enggo dung ridi." La datna alasannya kenapa harus dimatikan air. Toh nanti butuh juga kok air. Nanti bapakku mandi butuh air, kakakku mandi butuh air, terjeng bage ngenca. Tapi adi lit alasannya kenapa kita harus perintahkan atau ajak untuk matikan air, dia dapat alasannya. Oh, supaya nggak boros listrik. Bagem kira-kira bahwa Paulus pe menekankan pengajaren e man Timotius bahwa i bas proses ngajari kalak si deban, kita pun harus diperlengkapi dengan kebenaran. Dan itu dapat hanya dari berhikmat kepada Tuhan. Si peteluken nina metenget i bas pengajaren si la payo, si atena memang menggoncang diri siapa saja, termasuk aku ras kam kerina. E makana kekelengen ni Tuhan, bagi nina pemasmur, "Kam kap si nepa dingen kawali aku, bereken min man bangku pengertin maka banci kupelajari undang-undangNdu." Bas bahan invokasionta enda, apa pun yang kita lakukan, semua untuk Allah dan kembali kepada Allah. Semua oleh Allah dan kembali kepada Allah. Bage, kai pe si lakoken kita enda erkite-kiteken Dibata nge. Ia mereken gegeh man banta, janah ulihna kerina kembali sama Allah. I je me prosesna kita mpebagesi kepentaren. Jadi tidak untuk kepentingan kita. Kekelengen ni Tuhan, temanta mpebagesi kepentaren. Mpebagesi enda berarti menambah. Untuk menambah kita harus punya senjata. Kai e? Hikmat kepentaren i bas Dibata. Jadi, adi nina ayat 15, dah kam kalak bodoh ngenca la meteh dalan ku rumahna. Alu la erngadi-ngadi erbintuas erdahin, Pengerana pasal 10 ayat 15. Bagenda, adi kalak bodoh enda, misalna dah kam, adi anak kutanta enda, anak Kuta Semangat enda, bicara tading pe ia Kabanjahe, mulih kam ku Kuta Semangat ningen, tehna ku ja man tepeten stasiun motor Kuta Semangat. Adi dalan ku Kuta Semangat enda enggo metehna, em ia, adi kin memang anak Kuta Semangat enda. Ertina kekelengen Tuhan, yang ditahu orang banyak secara normal, dia pun tahu. Tapi kalak bodoh, si biak etehna e pe lanai bo etehna. Anak Kuta Semangat ningen, kos ia Kabanjahe, to nakku mulih kam ku Semangat, sangana kak libur enda ningen. La kueteh uga carana mulih ku jo, ja nari nge enda muat angkotna nina. Em ia kalak bodoh. Tapi arah enda kita iajari, iajuk bahwa terus mpebagesi kerina kepentaren e alu hikmat Dibata. E makana nutup renungenta enda kekelengen ni Tuhan. Persoalan pelajaran formal, acungkan jempol kami man bandu kerina, perpulungen GBKP Japah Peringan. Sebab kam memberikan diri asa ngasup asa gegehndu, kebayaken si lit bas kam guna memenuhi pendidikan formal man anak-anakta. Bahkan, la siakap sia-sia bayar mahal asal kualitasnya mantap, me bage. Tapi ternyata nggak hanya sebatas e. La cukup. Lebih penting pula lah dikune kita ngajarken kepentaren hikmat si nimaksudken bas pengerana enda. Lebih berhikmat kita. Bagi Raja Salomo mindo kepentaren man Tuhan. Enda me, ia la mindo kebayaken, tapi dia minta kepentaren man Tuhan Dibata. Bage me ateta kekelengen ni Tuhan. Semakin pentarlah kita, semakin berhikmatlah kita menggunakan ucapan-ucapan kita. Sebab nina ndai dah kam, ranan kalak pentar mahanca ia ihamati, arah caranta ngerana pe eteh kalak nge. Kita enda kalak bijak atau tidak, kalak pentar ntah lahang. Kalak si ngerana saja ngenca pemetehna atau ada ucapan, ada perbuatan. Eteh kalak mis tandaina. E maka, jenda nari ku lebe, mari sipebagesi kepentarenta. Kepentaran yang tidak hanya secara formal, tapi non formal. Nutup renungenta enda. Karena pendidikan non formal, ituriken kami bas sada ilustrasi. Sada paksa, lit sekalak perbapan. Mulih ia rumah sakit nari, babana anakna kitik denga. Nangkihina me motor Sutra. Kenca bas motor Sutra enda ngandung kel anak si kitik enda ndai. Ngandung ia. Kerina kalak si jadi penumpang bas motor Sutra enda mengeluh, "Aduh, uga nge enda bapa, gecek anakndu e, melimber kuakap e, melimber, utangku nggak-nggak denga e," nina. Merawa ia kempak perbapan si ngoah anak si kitik denga si ngandung. Lit ka sekalak pernanden, merawa ka ia. "Ih, gualah kam e pe turang keke maka anak ketek pe bapa. Ih, lalah pe mekuah atendu, gualah kam e pe," nina rawaina. Sada paksa lit ka pe anak perana. "Ih, gua kin kam e bapa? Gecek naring pe ade e, la nge terpesinikndu, kam nge bapana ntah lahang," nina ka. Reh perbapan si ngoah anak si kitik denga si ngandung nderkuh. Katakenna, "Sentabi kal man banta kerina, sentabi kal. Enda pe kupala-palai mpesinik anakku enda. Sebab e denga kami mulih rumah sakit nari erkite-kiteken, nandena mate melahirken," nina. Pelajaran hikmat yang tidak didapat dari meja pendidikan itu tercipta bas motor Sutra enda. Kalak si jungut-jungut ndai, lit pernande ndai ngatakenca, "Enda lit kakak susu anakku, bereken, ntah cocok nge man bana, ntah sinik kari enda. Enda bereken turang, enda bereken," nina, berekenna susu botol ndai, inem anak bayi enda ndai. Lit ka si ngatakenca, "La bage pengoahkenca, mari-mari ntah kuah, bagenda kari ban gelah sikap akapna," praktekkenna ka. Kerina kalak si jungut-jungut ndai, ketika dia dapat hikmat dari Tuhan, begitulah perubahannya kekelengen ni Tuhan. E makana tetaplah minta hikmat dari Allah. Kepentaren i bas Dibata nari perlu kita perdalami supaya ada empati kita, tidak hanya sekedar bersimpati saja. Terpuji Tuhan si ngkuhi kata enda, selamat man banta kerina si tetap berjuang meningkatkan pendidikan formal dan non formal. Amin. Ras kita ertoto. Bujur melala isehken kami kempak Kam, o Tuhan, sebab paksa enda tuhu ipetangkas Kam man kami kerna rahasia kataNdu, e mekap hikmat kepentaren si rehna i bas Dibata nari jadi andalan kami. Ajari dingen pengasup kami, Tuhan, makeken si e kerina, terlebih-lebih ngergaken pendidiken-pendidiken si enggo ifasilitasi GBKP enda, rikut pe pendidikan non formal, si banci teridah arah nilai-nilai kehidupan kami si mehuli. Bapa, layasi kerina ukur perpulungenNdu, gelah kataNdu e banci idalanken i bas kegeluhen si tep-tep wari. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto kempak Dibata Bapa. Amin. Perpulungen si nikelengi Dibata, mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persila, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ibereken kesempaten man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me erpalasken Pilipi 4 ayat 19, nina, "Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu." I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 343, bait 1 ras bait si peduaken. Sipebulat ukurta ras kita ertoto i bas pertotonta. O Tuhan Dibata si erkeleng ate man kami manusia, alu pusuh si meciho kami ngataken bujur melala man baNdu, Bapa. Terpujilah, termulialah gelarNdu e. Jenari Bapa, gejap kami kal kerna keleng atendu si la kal pernah erleka i bas kami, si mereken gegeh man kami, si mereken kepentaren, si mereken kecukupan man kami kerinana. Ertoto kami kempak Kam Bapa. I bas persembahen si enggo ipepulung kami enda, ijadiken Kamlah e kerinana jadi sikerajangenndu si ngena atendu, gelah reh belangna Berita Si Meriah i babo doni enda. Tetaplah Kam si masu-masusa persembahen enda jadi persembahen si merim. Rikut pe si tading i bas kami, titipen Tuhan, ajari dingen pengasup kami makekenca Bapa, gelah bagi si ngena atendulah tetap kami mpergunaken kerina buaten kami lit e, guna nehken kekelengen, guna ncukupi keperlun jabu kami. Bapa, ertoto kami kerna kerina ngawan ni perpulungen i belang-belang GBKP enda, gelah reh pentarnalah min i bas nggeluhken kegeluhenna. Tetaplah mindo kepentaren kami, Bapa, i bas Kam nari, gelah ngasup kami i bas proses kegeluhen enda reh ngenana ate Tuhan kempak kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna sekolah-sekolah GBKP i ja ikelola Yayasan Pendidikan Kristen GBKP. Bahanlah tetap e jadi pelayanen i tengah-tengah GBKP enda. Reh sikapna kerina sekolah-sekolah e, Bapa, tetap jadi kebanggaan. Pengasup Kam tetap mengevaluasi diri i bas sistem pendidiken, bage pe kerina si man pekenan kami. Janah ajari kami tetap mempertahanken si mehuli i bas pendidiken-pendidiken si itanggung-jawabi GBKP enda, si ijadiken pelayanen i wilayah GBKP enda. Bapa, ertoto tole kami pe gelah reh majuna kerina sekolah-sekolah i teruh GBKP enda. Maju kerinana, berhikmat kerinana, janah bangga kami kerinana. Bapa, ertoto kami tole pe gelah ngawan ni perpulungen semakin turah me kinidiatenna nandangi pendidiken anak-anak, terkhusus i bas pendidiken karakter kekristenannya. Ajari kami kerinana, Bapa, selaku orang tua, selaku anak, kerinana kami ngasup makeken kegeluhen enda, mempelajari pendidiken-pendidiken karakter kami masing-masing gelah reh ulina, baik masyarakat, bage pe gereja. Tole Tuhan, ertoto kami kerna kerina kami ngawan GBKP enda gelah tetap lit i bas keadaan mejuah-juah. Ipedauh Dibata kerina kinikisaten bas kami i bas njaga kesehatan kami masing-masing, i bas mengindahken peraturen-peraturen pemerintah. Ajari kami tetap, Bapa, gelahna si begin kata kami, ngasup kami tetap njaga diri kami, ngikuti protokol kesehatan. Terlebih-lebih pe, Bapa, ertoto kami kerna kerina tim medis, rikut keluarga, bage pe kekelengen kami si terpapar COVID-19. Tetap Tuhan si mereken gegeh kepentaren man bana kerina. Tenaga medis semakin kuat i bas Tuhan, megegeh ia. Gegeh kesehatenna pe tambah-tambahi Dibata. Rikut pe keluarga si korban terpapar COVID-19 enda, banci mereken dukungan, dorongan si mehuli nandangi keluarga si terpapar. Gelah alu bage, Tuhan, semangat kerina kekelengen kami e. Gelah semangatna e banci jadi tambar, Bapa. Jadi semangat e jadi penyembuh man bana, terlebih-lebih kinitekenna pe. Rikut pe kekelengen kami si terpapar COVID-19. Tuhan, tenangkan hatina, bereken gegeh man bana, gelahna tuhu-tuhu ia erpengendes man Dibata, gelah tetap bersukacita di dalam Tuhan, seh makana malem ia, Bapa. I babo si e kerina, Tuhan, endesken kami kerina pelayan-pelayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, emeritus, kerina song leader, kerina organis, kerina pengurus-pengurus PJJ, pengurus-pengurus kategorial, guru-guru KAKR. Tuhan tetap si masu-masusa i bas tep-tep pelayanenna gelah terpuji termulia gelar Tuhan. Enda toto sembah kami, Bapa, si nisehken kami ku Kam, erkelang-kelangken Jesus Kristus, AnakNdu si tonggal e. Amin. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen, dingen ngajarkenca man anak ras kempu-kempunta. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu, si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari radu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 249, bait si pemena. Ertoto kita i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemindu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kam i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta, njadiken kam tetap, ras njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, genduari nari seh rasa lalap. Amin. I bas pendungina ibadahta wari Minggu enda, ngataken bujur kita man Dibata, toto kita. Isehken kami bujur man bandu, o Dibata si i Surga. I bas keleng atendu, Bapa, i bas pemenangen ibadah kami wari Minggu enda, seh ku bas pendungina pe, igejapken kami Kam si erkuasa, Kam si ngatakenca kerina. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. Bage pe Bapa, toto kami man bandu, kerna kemahenndu si mbabai kami i bas toto. Tuhan, Kam si masu-masu kemahenndu. Gelah ia pe Bapa, arah gedang-gedang kegeluhenna ngasup ia ngelai Tuhan. Jenari Tuhan, malem atena arah perkuah. Bage pe ertoto ka kami man bandu, o Tuhan, kerna kemahndu pendeta kami, si kupakeken kami i bas ibadah Minggu enda, guna ncanderken kena rahasia kata man kami kerina perpulungen. Ipasu-pasu Kam sarandu enda, Tuhan. Arah kegeluhenna pe, arah kegeluhen keluarga, jabu ras kerina anak-anak pe, tetap terpuji gelarNdu si badia. Bage pe, o Bapa, man kerina si buat bagi, organis song leader, ata penaruh, si buat kolekta, kerina si ertugas wari enda, endesken Kam bas tan perkuah ateNdu, Kam tole si nambah-nambahi talenta ras kemampuan. Gelah ngasupna ia ngendesken dirina guna ngelai Tuhan bas gedang-gedang. Jenari Bapa, bas jam besik nari, sirang mulih kami i bas rumah pertoton enda nari. Taruhken kami ku jabu kami sekalak-sekalak, taruhken Kam pe kami i bas dahin kami sada wari enda, gelah tetap arah kegeluhen kami pe terpuji termulia gelarNdu. Babo si e, alemi kami bas kerina salah dosa kami. Pertugungken kami rusur Bapa, gelari jadi anakNdu. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, reh kami ngataken bujur man bandu. Amin.